From the good. Ayan. Ito ang birthday celebrant. Happy birthday. Japan daw. Dali, lagay natin sa YouTube. O, dali. Magkakataon to, Edward. Teka lang. Happy birthday to you. Japan. Tiray. Tokyo. Dali. Wala daw tayong cake. Ha? Tokyo. Ayan, lalaki naman. Dapat in-square mo na lang. Ito? Ha? Dapat nilagay mo kung anong ilang taong ka lang. Ate. 45. Ate.